kabayan family, iti birthday offering ni Eduardo Galutan ikang aldaw. Itay pairaman ni kararagan dali sumagana, danilmina tayo may kararagan, isuti kararwa da Patrocinia Cortez, Mariano Cortez, Danilo Cortez, Levita M. Bisan, Arsenio Cortez, Pablito and Lolita Galinato. Tumakder tayo aming kakabsat kahit makipasat tayo di kanta ang lupa. Itinagan di Ama, ken di Anak, ken di Espiritu Santo. Amen. Ti Apo at ako mga katakayo. Kasta umamet ka. Kapsat ita Domingo rambakan tayo ti ngayong fiesta tinasantuan at Trinidad. Nga daan tayo iti Diyos, may sa Diyos na daan talo a persona, ti Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Nga iso ti mangpagpagilid kada tayo, iso ti mangayayat kada tayo, iso ti nangkad ti mission kada tayo. Iraman tayo kay kararatan di pagyaman ni Ros Rodillas ken ti pamilyana, the Jed ken Benitaro, the Gordon ken Luis Bros, ti panagkasangay ni Mayor Teresita Valle, ti panaykarkararag kadagiti manatay ng runa ni Antonio Dasalia Sr., Presentasyon Dasalia ken Henji Dasalia. Pagbabawian tayo nga dagiti basbasol tayo, tapos nagdapan na kaikari tayo ang makiranod kadagiti na santuan a misteryo. Sika na ibaon dat no paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan Sika na. na imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Kristo kasyan na. Sika asito tugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabad na kami, Apo kaasyan na kami. Apo kasyan na. Asyan na tayo kumati man nakabalin na Diyos, kat kalpasan di pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Amen. Iday-dayo ti Diyos, babae di pa ng kanta tayo ti Gloria. Gloria iti Diyos, iti kamatuan, ito'y dagapakyan, kadahit ikatawa na imbag ipanagnak na kenda, ibunan naglakan,
O Diyos nga Ama, imbaon mo ti anak mo, tapno isuro ng kadakam ti pudno, ken ti Espiritu Santo, amang pasanto kada kami. Iti kasta nga inaramid mo, impalgam mo tinakakaskas daaw a misteryon, iti panangipaluyak-yak ni iti pudno a pamati, tulungan na kang kadi amang digdig iti gloria ti agnanayon na kinataldong, ken agrokbab iti maymay sa akin na Diyos mo. Gapo ken ako may so Kristo nga anak mo ket Diyos, isa magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyok ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti indana. Ti may basa na adaw iti libro ti Proverbio. Ti kinasirib ti ako kunana. Siyak ti muna a pinarswa ti ako. Siyak ti muna kadagiti pinarswana idi ununana. Nabukelak idi punganay sakbay ti panangrugi ti lubong. Adda akon idi awan pay dagiti taaw. Idi awan pay dagiti upo. Adda akon sakbay anay saad dagiti bantay. Sakbay anay pasdek dagiti turod. Sakbay a pinarsuwa ti Diyos ti daga ken dagiti tantalo. Winuuray ti muna asa ngarakem adaga. Adaak idi pinarsuwana ti tangatang, idi yukrad na ti tangatang. Iti gatwen dagiti taaw, idi ikabil na dagiti ulet iti langit. Idi luktan na dagiti ubog ti taaw. Idi ikan na ti pagpatinggaan dagiti taaw. Addaak idi isaad na iti puon ti daga. Addaak iti abay na akas arkitekto. Siyak tinaldaw a pagtaudan iti ragsak na. Idi kanayon anaragsakak iti imatang na. Naragsakan iti lubong ket naragsak nasarakak iti ragsak ko kadagiti tattao. Ti sao ti apo. Agyaman tayo. Uapo nga po mi may parangaran ti kinatanok mo iti sa ngalubungan. Wapo nga pumi, may parangaran ti kinatanong mo sa malubungan. No tangadet ti langit nga inaramid mo, ti bulan ken dagiti bituen nga inaramid mo. Anya ti tao tapno isut panulutem, tao laeng tapno isut asikaswen. Wapo nga pumi, may parangaran ti kinatanong mo sa malubungan. Nabababasit ngan sika ti tao a pinarsuam, ket binalangatam ti dayag ken dayaw. Pinagturay mo ti amin a parsua, insaad mo amin a banag iti sa kaanan na. Wapo nga pumi, may parangaran ti kinatanong mo sa malubungan. Amin dagitoy dagiti karnero ken baka, ken uray dagiti atap nga animal, dagiti tumatayag, dagiti ikan, ken dagiti amin a parsua ti tao. Wapo nga pumi, may parangaran ti kinatanong mo sa malubungan. Daytoy a may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga-Roma. Itan tanapalinteg tayo iti sanguanan ti Dios, babaen iti pammati. Naikapya tayo iti Dios, gapuken ni Apo tayo a Hesus Kristo. Nayasideg tayo babaen ti pammati, iti parabor ti Dios, apagtakderan tayo ita. Agrato tayo maron, iti namnama amayrano tayo. Iti dayag ti Dios, agragsak tayo, ket dagiti rigrigat tayo. Taamo tayo at irigat, pataoden na ti panagibtor. Ti panagibtor, ieg na ti anamong ti Dios. Ti anamong na, pataoden na tinamnama. Saan na tayo apat paayan daytoy anamnama, tayong parupok ti Dios, tayat na kadagiti puso tayo,
babaen ti Espiritu Santo asagot na kada tayo. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo. Iban na kay waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Kinuna ni Jesus kadagiti adalan na adu pay ti bagak kada kayo ngem diyo pay kabailan nga awaten kita. Ngem inton umay ti Espiritu ti kinapudno idalan na kayto ti amin a kinapudno. Dinto agsaw iti bukbukod na, ludikat ibaganan to, dagiti nanggeg na, ket ipakaamunan to kada kayo, dagiti mapasama. Itanok na to, ket idanon na to, ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kukwak amin ako pati ama, dahil tiga po na kinunat nga idanon to, ti Espiritu, ti kayat ko nga ibaga kada kayo. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ayaw ti may paiken ka. Good morning. Morning ako. Maminsan tayong pumanawag, dyan itong nagsublay. Mamati kayo ti misteryo. Nakakita kayo ti misteryo? Kumpay, ano makita? Nakarin na kayo? Nyamot. Ginggawag kayo, kawan samod. Nyamot tinarin na yung misteryo. No sensitive tayo laan, no keen observer tayo laan, kuna na dayay. No nalaing tayo nga mga miris hamad, napaliiw hamad. Mang tingiting, timisteryo, mapaspasama, tunggal ka nito, hala sa bali ti milagro Nya. Oh. Nya ti milagro, nagdumaan ti misteryo kin milagro. No ni madre masikob at the misteryo ang mapaspasama. Mabalikan si ti madre ha? Ni kumare ka ay ni kumpadre ka dadya abroad nagsikob ni kumare. Ay at the misteryo ang mapas mabalin ang mapasama ha? Why? Ngam ni padi nagsikob milagro mo datan nung nagsikop mo ni ikit mga 90 years old na milagro mo tayo tanaan. Misteryo, mapasama, mabalin ang mapaspasama, mabalin ang mapasama, nung dumahan tayo, makitahan tayo nga, open, timahin tayo. Anya dagiti misteryo nga mabalin ang mapasama. Milagro, I don't know, milagro, misteryo, na napasama kanya recently, ganda po kami dyan, Isabela. Dagiti kami kagrupo mi, ato dagiti tayo seminarista in Nanda, dapat taga Solomon Island, dyan, TPG. Agsadsagana dadagitoy nga maordenan. Kinapintas na yung topic nga adalan dan, tapno mausagdan tumat mapagida. Agsadsagana da nga maordenan. EJNT Center, tada kami, JBin mo na nga bats midi, inyoso ni deta, padapadait kami di yun, pero kasi tuloy na naman t-shirt. Tata nagpaaramid yung Pater Center, timis mo nga na t-shirt. Siyempre dagiti seminarista, di ba gumatang kami at picture taking, kuna nagkalete na kayo for me kam amin. So kung dagiti seminarista,
Kaputa, vlogger ka no. Hindi gumatangak, sana all, kung kunana. Beken naman, kung kunata. Haanak ka vlogger ko na mo, namunuang pa kasta, lagi niya seminarista laan, dahil napapali ka naman, ay seminarista kin mag-reg, yung mga latisir, yung makamuto niya, kung Diyos namang bayadan ko na. Kada kayo nga papadi makamukay magbiag yun, nadamot, kor-kor tayo. Siyempre seminarista, basa-basa na dito hindi ka nag-aalala. Magkunang kanya da, kararagan naklaan, and pray for our followers, dahil tayo imet na pata, dahil ka na ito, nagkabot siya, ay ang hindi tayo kitaan, hindi siya YouTube ko na, kararagan. Di ba pati session ni, nagre-ring dyan yung cellphone ko, nang nakapsot yung signal niya, so ni dinalpas ni session rin, muarap niya yung tilabi, tayo so tayo dinapigsa ng signal. Hindi bang ko na, nagdaikit ko, ikit ti awag ko tagayin mo ko na, ayan mo Father, daat dito yung Isabela ikit, kano awid mo, ito pala mo Sabado, lumagas kang tuman, apaya, at danto ikit ko, niya mo dayta, diyan mo ano kape, wano singkamas, wano nangyanta. Hindi ko ang kadumagas kami nga paiso, hindi ko ako nanag ni adabinay mo, apaya, adagrasya ni Apo Diyos. Times, hindi pinagbayad ko kung mag-t-shirt, kahala nga times 2, kahala nga times 3. Hindi ko lang katigrasya ni Apo Diyos niya. Yung misteryo na liitid mo. Hindi ko ang kakunat, ayos, adaman pag, thank you Lord, adaman ni pabalon ko kadagiti seminarista no, mapandayay seminaryo, kada nakaupos ko rito may sa seminarista tayo ng dito at kadagiti mangtultulo. Kita nyo di misteryo na niya? Nanuhaan ka nga mamati, di bukod mo matigsa, mga minda di na dumakot, gaputan naka-fix di sultutan. Ingit ko rin po to, minda di ko nakwenta amin nun, hanggang ka ba ulang ti extra na ataya? Hanggang ka ba ulang ti extra na tumulong? Kati misteryo na dahil ka mamati ka pingkwana, at trabaho ti Diyos kanya tayo. No, mamati ka. Anya minda ti piyesta kay Tata Trinidad. Iso ti marka ti simbaan, iso matunggal at daramidan tayo, naganti Ama, Anak, Espiritu Santo. Nagdaramidan tayo na siya ako nag-drive back. Ag-side of the cross. Kung magtugkal kami, o bingkang paligid, aramidan me. Nagitay mo dagduma ka, niya mo sakay nga, tumaya ka 18.30 ka, siyang apo, kakalangan nakangabak ka nga, niya mo dahil sa bali mo, kararagam. Baring mga baka, kung bindisyonan ka na di manok na laba, kirat-kirat. Gunggunam na abak ka. Kirat-kirat nga. Kaya di sabi niya, mark simbahan tayo, iso nga, misa, anya, sakramento, bunya, kasat, amin pakairugan na, itinagan di Ama, i-declare tayo, nasumrod ka di simbahan, o kaya huliwatan tayo di simbahan, nasumrod ka, itigkol mo di ramay mo di ag-sign out, at tanda di cross na niya, ibagbagam di iwarwaragawag mo, nga, sika, na inayon ka, ti bendisyon, grasya, na iraman ka, na bendisyonan ka, ti marka ti kina-Kristiyano, itinagan ti Ama, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tunggal aramidan tayo, iwarwaragawag tayo, na we have one God, at na may sa nga Diyos, ngam at na talo personas na, anyo ito talo nga personas, haan nga nagkalo nga Diyos, may sa Diyos, nagtrabaho, nalaklak nga awatin, nagtrabaho, na duma-duma nga wagas. Ti Ama, iso ti namar, ti Anak, imbaon ti Ama, taumay na tayo isa, lakan. Ti Espiritu Santo, iso ti inted ni Apo Isusan, imulis sa dilalitan, idi Domingo, bingmabat Espiritu Santo, iso ti mangpaspasanto kada tayo. Iso ti mga aramid ti misteryo, iti biyag tayo. Ito siya nagsun ko, nakaring na kay ti misteryo, one Father in Yamot. Wala lang. Haan mo mabaling nga pagsisinaan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Agtrabaho ti Espiritu Santo. Pinaraswan na tayo ti Ama. Imay natin salakan ti ni Apo Isusen nga magtrabaho. Anya na gito eh. Kung natin may kabdo may basa, nagmayat na eh. In review na, dagiti sagot ti Espiritu Santo.
endurance, kinapakumbaba. Dahil kina niya pang nakaawa. Nagdatil-kililing ni bakit mo, tanaawatan, huwag ba aw-awatan kung Father takastanan. Oh, misteryo na yan. Nanilakay mo kay Indir Barta. Nagkaray hospital, ginumtid mo nga aldaw ka. Kapag naging na di hospital, kinaawatan, kinisaksakit mo kay laeng. Misteryo na yan, di mo naglakang ibalun mo man. Ipaatal mo piso na kalsada, munggo nang mabartaw na. Namaan mo, isaksakit mo, misteryo na yan. Kasan mo agtrabaho at misteryo, Father, ka, agsaksakita mo, huwag na ron. The sickness, di sakit mo itibagin. Ngam di pa nagisakit, king ka, dagiti tao lang, pembag kantay, naisaya atin ka pala eh. Di care, ngay pagparin na, mister lang dapat lang mangisakit ka na, dami lang mangibaga nga, lang ang pagpa-check up ni Tolo, misteryo na yan. Malaksin ko na talaga nga mangkukulang kin, gamrod ka agad, gunggunan, Kapay lang, piwis ko na, ano sa ibaramo mo ba? Di ore dumanon ti sakit, ore dumanon ti panubot ti biyak, at trabaho lang ka ti misteryo ti Diyos. At trabaho lang ka ti misteryo ti Diyos. Kitaan nyo ni, kung kunang naroon iti biyak ko mo na di ka din mong parang nung tiba ko isang natangtang ka na ng takayang, nagkarkarito, nakayak pa'y tabakon, ore lang na iwalin akas tanay. Api nga masapon pala nga maaramid. Di pala sa bali ko, madali ko mapadang nga kulit na ti mai. Amag, riga mo nga ikarara ng kasdyan. Nga ang apa yung trabaho, magagaling, ibaltuog na ka, tapno, marina na di pa nagbangon na kin ka. Kala ni San Pablo, malagit ni San Pablo, bago pandi imaos, naturay na tangkel, patayon na amin nga Kristiyano, intinag na ikabalyo na, pinagbulag na, tapos nagtrabaho, ti grasya ti Diyos, nagtrabaho mo ni San Pablo iti misyon. Kanudad duman, kasi man na, dadatikid na tibiyag tayo, no maawatan tayo, itintinag na tayo, ikinatangsik tayo, tapno, adda kinapakumbaba tayo, nga agtrabaho iti misyon. Gusto ko nagagduman, no, puro sa reklamo, di maawat tayo, no, awan talag tayo, kini ako Diyos, complain amin. Puro agdaan kan, ag-complain kan to, pailaan. Puro agpagpada kayo, inawat na ayuda na 2,000, agreklamo ka, pailaan. Ang dami inawat mo, ang dami inawat na, apaya nga ka, kadamang trabaho na. Kapila, agyaman. No, awan talag mo, kini ako Diyos, puros complain. Naawan talag mo gini ako Diyos, hanggang mamati ti misteryo na nagtrabaho kanya tayo, iso di jay, ti serserbyang bagbaging, iso di ko nagka, the more you give, the more you receive. Uray ti kinapakumbaba, numangtag ka ti kinapakumbaba, agsubli ti kinapakumbaba. Padasam nga itag tatamsit. At daya abakong ti kalangkwasan ka nagtatamsit. Nangangato kami nga amged. Kung na ba, siyempre, agi Padasal na ilaban na tangsit mo. No kinaimot, dahil tatilaglag ito nyo, no kinaimot, or no kinaimot mo, no parabor, kinapakumbaba, pananisakit, isumot laan. No ikan mo tabagin nga agserbi, agsubli, ha? At damay sadya ayan may, nagminatay, dandani pa'y awan tumulong nga mapanaga agsapaw. Mapaya, no, damagamin o okasyon, nakaikay, amoy yung tinaikay. Adayo, nagtalya-talyaw laang, ito ko nung nakaluto ng dagtan. Iso kay dinagminatay, dandani awan agsapaw, kaimot mo, ibagina din naman ko ni. Tagkalangpasan sa rin na ikaman dyan, yun na amugin. Amgid ko na mo ti kalantaw sa ayan. Di bagbaga na ni dyan. Uray di panakililangan tayo iti kaaruba no iyemutang.
Di mo na naparabor ka, oray man ka, no, oray man ka awan-awan, may kitag mga kwarta ka, no, si kamo nga kanayon, di para luto nga, agmukmukat nga, para bagkat, di baboy mo, no, dahil nakalublubo ko, para puyot ka, ito namatay ka, nagado di tao mo, umay ka, maririk na dyan, pa nangisakit mo, ha? No! Wala po. Kasi wala, mystery na yan. Ngano, at na natangsit, at sumrat, tikin na pa pang baba. That's the mystery. Di kiti trabaho ng Espiritu Santo. Ipalpalo up na nga rin di yung unog na ididumi ko kanya kayo, di piyesta na. Na isumat ni maaraming kanya kayo. No, adda pala, no, dakay na agasawa, adda pala, nagro-road ka, simple king ka, tipag nakaawat. Mystery na yan. No, ngayon doon natin mangsit kayo. No, danarin na nga asi, kinikabsat mo, gapo ka makita nga maaw-awanan. Mystery na yan. Kaapay ka ni ibagbaga na, kung namin ni Apo Isus, ti ama, imbaon na, ti kakaiso na, nga anak na, adult term, bimma ba? Ti kakaiso na nga anak na, ti isalakan na tayo, ni Apo Isus, magpuna na, imbaon na tayo mo, iti misyon, anya ti misyon, in kayo, iti intero, alubong, kiti waragawag yung, bunyagan nyo ida itinagan, ti Ama, Anak, tin Espiritu Santo, iwaragawag nyo tinaimbag adamag, dahil ti misyon tayo. Kanya nila ka nga misyon, mabalin tayong aramidin na kastao, ngam ti mang-validate. Nga ti lokano ti mang-validate. Diya ka mo? Ti magpabatigsa, magpagbalin nga pudno, dahil ka nga misyon, iso ti Espiritu Santo. Iso ti mangpaspasanto iti aramid tayo. Iso garod nga ko nakon, ti misyon tayo. Anya pa nang iwaragawag tinaimbag na damag. No sumrad ti kinapakumbaga, sumrad ti asit, sumrad ti panakaawat. No addanto pay la sumrad nga panangisakit kinikabsat mo. Uray pay marigrigatan ka, agtrab-trabaho ti isday ka ti misteryo. No apay nga uray irororoman na kanika arubang ka maasyat kang tulakta. Misteryo day dyan. Tanong ti pinagari tayo katangsit mo laan. Kalaban aday dyan, demonyo aday dyan. Iso nga ti Espiritu Santo ko na tayo, agtrab-trabaho kanya tayo, iso nga, haan tayo maawatan. Ti misteryo, ta misteryo garo. Tanong na awatan tayo ti misteryo, awan meaning dahil simbaan tayo. Tanong tinangkondar ko madati nga simbaan ka tao, nakakang maawatan. Ngam gamta pinundar ni Apo Diyos na hantay maawatan, ngam marik-rik ng ti misteryo na. Ka Diyos nga rod. Na ano naawatan tayo ti Diyosen, ti misteryo ti Diyosen. awanan ti challenge nan. Isugarod nga adalat ka misteryo. Itibiyag tayo, adalat ka misteryo na agtrab-trabaho na ta. Haan lang ang milagro, ati milagro mo na dumag, imposible nga naaramid. Kati misteryo, ti pang nakaagas, haan nga milagro, misteryo mabalik nga maaramid, anya diya, tulungang tabagin, disiplina ang tabagin, agtalig ka kini Apo Diyos, agtalig ka ti grasya na, nalaklak ang awatan, diya ang trabaho, iti misteryo na, haan lang ang milagro. Iti relasyon tayo titong galmay sa apayan nyo marik na nga misteryo da ito. Hello? Apayan nga Domingo ka, kanyo maririk na dyan, nga dyan ito Domingo ka, kasla ka mangguyod ka niya nga mapandya simbaan. Mapilipilit kayo sama nga may. Kababay mo, ada na ako rupaon, ada nang kita, ano din muda, ano ngipit. Chismosa. Mga dati makimisa ti unay mo rin na numarin nam marin na yung magpaisod dati di Domingo ka kasi na maguyod di rin na may explain nyo dahil dyan may explain nyo haan kasi ano pa nang-explain mo dahil rin na nga awang rason nga ng pilit ka rin nga umay ng guy-guyutan na ka hanggang misteryo dahil dyan. Ngayon, Domingo ka, ay,
Uray na awan intention mo, dahil jari na nga, han mga dahil, may muscle memory ko natin kung ano ay ayaw, no, ang jari na natapaya, at damarin na. Uray kumama no, simbahan mo ko, no, nakafocus ka kanya po, Isus, data mystery, di pang nakaisalakan, hamo mapanpansin na, awang gayang nagsakit katak-katak, ikorarap mo yung simbahan. Hamo mapansin na, nagmadil mo dati simbahan, nakafocus ka gawang kinapoy, that's the mystery. Nagtrabaho lang ka. No, apay nga, sika nga tao, ada nakita mo agkasapulan, na disgrasya, uno ka, di automatic rin na nga tumulong. Kuray ba ang kang ano, dan disgrasya ka, ayan na, walid na. Mangkukulam ka nga talaga. Ay, apay nga, dani jay, ada tao nga agkasapulan ka ni jay, nan ko, ti umunan ka, di jay tumulong. Dayay agkasapulan. Haangat ang mystery di jay. In the same, dugoy-goyotin na kapayla, na umay, iti sakramento ni Apo Isos. Ti Espiritu Santo, igoy-goyod na kapayla, na umay, at day na yung kinmangawat kanya na. That's the greatest mystery na mapaspasama. Anya mo ti aramidam, anya mo ti misyon mo. Kalpasan nga awaton dati nga misteryo. The mystery of the Eucharist. Kalpasan nga awaton, anya mo ti misyon mo. Agsting kayo ko na, iwaragawag iyo. Mangrugin ti misyon mo, anya mo ti misyon mo. Iwaragawag mo na yung barnadama. Anya dagi dyan, dugod. Tumulong ka. Hanggang madanagan nagsumli. Nung naimot ka, sarbing kayo, malasin ti rupa ti imo. At damo ni parso nga talaga nga imot sa rinaan nyo nga tagal-gal yun nung naunag. Nung naunag dito, kung natin sa naunag ka iimutam ko. At piyang-piyang ti langit kindaga, Diyos ko, uregayan ni katugangan nga dumawat ti asin na kalista, talukot sara. Nga tayo, isingsingir mo pa'y nataasin na. Imo. Parabor. Iparin na nga agtrabaho ti Diyos at the Diyos babaengking ka. Iwaragawag mo kinapakumbaba, kinamamakawan, kinamanagayat, kinamanang nga asi, nagado. Dito pa mailawlawan mo niya dagiti kayo mission nga ibagana ka na tayo. Antay mga garami din natin nagdakil nga foundation na tayo, mga angin nga ta. O muna basi-basi. Na marinada ka niya mga dani Apo Isus, no agawid ka, iyaw-awid mo rin ang misteryo, marinada agawid ka, nagsaya at mandati ng kaaruba, ang misteryo na dyan. At trabaho ti misteryo ni Apo Isus, ita kaarubang babaunting ka. So kung nagduma ka, kung na tayo, ayan na ti misteryo, di mo maaawatan, ayan na ti grasya ni Apo Diyos, di mo maaawatan, nahanga sika makaawat ti grasya ni Apo Diyos, sika ti pangitrabaho, ti grasya ni Apo Diyos, kadagit nakakabsat mo, awan dua-dua, para burang nakaagsod yun to. Kung na ako nun, amin nga pampanunutan ko para tingka, siya ti maidaydayaw, siya ti kasi siglatan na tagakalampuasa na, siya ti maitantan o, magdako okasyonan ka ti pinanunod mo ka, mano asupot, imbes na tituloy panunutan mo, umuna ka inka tumulong nga aginaw, tumulong nga agi panunipin mo nga agi sagana, ibang panunutan ka, madihan ka makakonsentrate na makibuda, apaya, among nga nalipatang gisupo mo. Baring ano, ekstrata. Bagbagi tayo. Nubagbagin di giso sa Serbian. Pulos na nagtrabaho ti misteryo na. Naman no TV pa nagserve ka para kanya da amin. Yan narigat ka ron to di bagbagi tayo to ti Serbian tayo to amin to para bagbagi tayo. Awan na nagtrabaho ti misteryo na. Ngam to para kanya da amin. Iwaragawag mo tinay ibagadamat para kadakwa da amin anya di mabubuna. God will give you more. Ado pa yung para mo ito dito. Awan dadanagan. Awan di pagproblemahan. Kung ako, natabagbagin ti Sir Serbian, ako, sarning ka malasin ti tao nga, ibagbagin na Sir Serbian na. Malasin ti tao nga para amin, itibagin na din.
Mr. Serbian na. Pit-pit ti ison na kita ng tao. Picture kay tuman sa mo kita-kitaan. Is-ison kung nabit-pit na ison mo. Kita o nga agtrabaho ti Espiritu king kuana isugaro di jay fruit of the Holy Spirit joy, ragsa. Fruit of the Holy Spirit love. Fruit of the Holy Spirit humility. Bunga ti Espiritu Santo kinapako. Bunga ti Espiritu Santo isu di jay mapan kanya tayo. Taga po tagyasta ti Espiritu Santo tunggal kumaati pakpakaasinan nakamarkakan itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Nangkas na kanya yung kadugo. Mangantayaon! Dito nasayaan mo. Or ka di pa nagmisa. Nagandumang sayaan di pa nagmisa. Kaya abag na kumakatakayo. Bendisyon. Dapat na kumakatakayo. Ang naguro nagbalintamay. Ultimo mo na pa nagsundan, ultimo rin, no full of spirit, hanga nagmayat. Namin pa nagkantayo. Gloria iti Diyos. Hindi ka masaya atan. Awang may espiritu na. Aglalanong mo. Di sa'yo, mura yung unag di balay. Nagluto ka, awang may espiritu na. Ayun, minagad. Nagburburan mo namin. Kasi mo lang, original daw tayo, anya din, bunga na no. Dati, Diyos kanya tayo nagtrabaho, misteryo na. Adda, regta. Namay-maya, sa o regta. Ilocano niya, joy, ragsak. Ragsak kami. Adda regta na, dahil trabaho. Adda regta na, dahil tayo. Kasi nung naawat tayo din ng Espiritu Santo din at balik na narekta tayo at the meaning na ure at the kurang, ure at the sakit, ure at the problema, ure at the pakarigatan, rumwag lang dati, rekta na. Pagka po ta piyesta na, palagi pa tayo bagbagi tayo, nakamandit kanya kayo, Ama, Anak, binindisyon na kanya po pali, bunyagan ka, itinagan ti Ama, Anak, Espiritu Santo. Nakabunyag kanya kayo, nakamarta na nga maikakot. Nakaraman tayo itiday ka natin na Diyos na, nairaman tayo martikin na Diyos na, pinagmayat ang akong panunod ng kiliburay. Nagpimuna ng pakakitaan, umak man ng rupa. Kita nyo, tarupa yan man. Hindi nakabungpunyagan niya. Iwaragawat kayo di pamati, mamati, at hindi Diyos Ama nakakabalin namin, na marasway ti langit kendaga. Ken mate at met ken Jesu Kristo, abugugto ng anak na kenapo tayo. At imao yaramit ti Espiritu Santo. Inianak ni Santa Maria Virgen, nagtutuo ti panagtulay ni Poncio Pilato, na ilan sa iti krus na kaiket na itanim. Imulog iti andig iti natay. Nagunga ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit, kasi tugaw ti makanawan ti Diyos Ama man nakabalin namin. Agapundo sa diyay, may mahuhong kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati at met Espiritu Santo, patik met ti Santa Iglesia Katolika, ti panagririnalo dagiti santo, ti panakapakawan dagiti basbaso, kadanumet panagumar ti paligyan biyak na Yung mararaw iti Ama, man nakabalin na Diyos, pinaraswan na ti tao babaen ti ayat, kebno pa'y nagbaso din ket din na, ama isalakan, babaen ti panagsagaba, panakatay ken panagungar ti bugtong na anak na, imbaon na ni Espiritu Santo amang iwanwan kada tayo iti kinapudno, at tuy tayo ngaron nga agdawat ti kaasin na, ket kuna tayo, apo din gem ka dagiti ar-araw ni. Apo din gem ka dagiti ar-araw. Apaay iti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi. Si tutudyo na Roma nga mangituloy ti misyon ti simbaan. Babaen ti bayan nato papanagsurot da kadagiti paltiing a nagtaod iti Ama. Naragbat ken ni Apo Jesus a Kristo, ket itultuloy ti Espiritu Santo. Kumararat kayo ti Apo. Apo din gem Agpaay kadagiti agtuturay
ay iti pagilian tayo. Mataginayon da kuma ang aksin keden ti Ornos kapya ken panagkaykaysa dagiti umili babaen ti panangpanday ken panangipatungpal da kadagiti linteg amayan nato isirib ti Dios. Kumararan tayo iti Apo. Apo iti Agpaay kadagiti kakabsat tayo nga asagsagaba iti anyaman a sakit. Mailupit-lupit, awanan gaway ken awan mabalbalin na, tapno sa anda, nga maawanan iti namnama, ken maiparip kadakwada, at ipanagibtor, ket may sa akita, ti isusuro ti pagayatan ti Diyos. Kumararat tayo iti Apo. Apo iti Agpaay kada tayo nga imay manipagrambak iti daytoy nga San Juan a Misa. Masusuro tayo kuma nga ibiyag anak pudno. Tiki na Kristiyano tayo iti inaldaw. Babaen ti panangayat tayo iti Diyos. Ken iti pada tayo a tao. Ket agbalin tayo a pagwadam. Dagiti kakabsat tayo amat maturog ti pammatin. Kumararag tayo iti Apo. Apo iti Agpaay kadagiti minatay tayo. Nangruna dagiti kararwa nga awan ti mangikararag kadakwada. Itden kumati man nga asi a Dios kadakwada ti agnanayon a biag ken ragsa. Iti sidong dagiti angheles ken sa santo. Kumararag tayo iti Apo. Apo iti Aguliman tayo magdawatan dagiti bukod tayo. Apang dep. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Tayo mo di karkararagan, dagiti kakabsat tayo, di mga titulong tayo may karkararan kadakwada. Nindaklan nga ama, dinakamkad siyan nga anak mo, bayat ti panang bigbig mi, ken panangidatag mi kadagiti kasapulan mi. Itad mo kadakam tinaan anay agrasya, mang bigbig, ken mang surot iti pagayatam, dawatin biday to'y gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Sa
agtun kinagkaima. Ket may paaya pa kay lenilawan, ket pa kay gloryaan tinagan na. Ket kastamet na pagimbagan tayo, ket ikadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Diyos nga ako mi, iti pananawag mi, itanagan mo pasantuan ka dagitoy a sakripisyo. Aramidan na kang kumaagaton ang makaayayo ken ka, gapo ken Kristo nga ako mi. Ti Apo at dakuma kada kayo. Basta kumamet. Itag-ayo dagita puspusoyo. Alala si tatagay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kariget ron. Pudno ay amay karigat rumben annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santon nga amaman nakabalin katag nanayon na Diyos. Sika agraman ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo may maysa ka a Diyos ken may maysa ka nga Apo. Saan ay ti kinamay-maysa ti may-maysa a persona no di ket ti kinatallo dagiti personas iti may-maysa a Diyos. Isu tapatyan mi kasim pakaammom maipapanitadayag mo. Isu metlaan ti patyan mi maipapan ti bugbog nga anak mo ken ti Espiritu Santo ket awan ket iti aggigidjat wenno idumdumami. Iti kasta ti panangipaduyak-yak mi iti napaypayso ken agnanayon na kina Dios mo. Pagrukbaban mi ti panagigidjat dagiti persona yo ket kasta met ti kinamay-maysa ti kina Dios yo ken ti panagpapada ti dayak yo. Daydayawen daytoy dagiti angheles ken arkangheles ken kerubines ken serapines ket di daman agsarday nga itangal daw ikan kantada ti maymaysa at ti ket kunada. Santo, Santo, di Apo, Diyos dagiti amin na paswa, ilangit ken dagan agnuda, iti pakay daydayawa. Usana, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Usana, Usana, Pudno nay ako abiig ka akinasanto ket sika ti kabuayan ti amin akinasanto. Dawaten bingarod ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kada ditoy adaton tapno pagbalinan ket paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo ming a Hesukristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina tapno at tutuok nangalay pinapay nagyaman ken ka pinispi sinasana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy kadaytoy ti bagi isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kasta may kakalpasan, day di pa nang rabiida na ngala ipikalis, nagyaman maninken ka. Sana indet kadagiti disipulos na ket kinunana, alain nyo katuminom kay amin iti daytoy. Kadaytoy ti kalis ti darat, darat ti baro, ken agnanayon atula. Isu amay ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbaso. Aramidan nyo daytoy, apangilaglagit yo kanya. Ti misteryo ti pamati. Babayan ti krus mo, keninda panagungan, inakami salakan, sika manubot isang alubot. Itingarod pa nang ilagid mi di papatay ken panagungan ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti dinapay ti biyaw, ken ti kaalis ti pannakay salakan. Agyaman kam ken kadayon paay mo amay kari kami, nga darito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka.
Dawaten mi Apo, tada kami ang makirano di bagigan dara ni Kristo, pagkay-kaysal na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan, kad parayrayom tayak na anadyosan. Laglagi pam met milyon, asanto Papa mi, ni Marlo, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, ken papati. Laglagi pempay Apo dagiti kakabsat may apimusayan asi inanamat ipanagungar danto iti sidong takaasin. Awaten kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan dagan kay rupan-rupa. Dawaten mi Apo ta ipaay mo may takaasin kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon agyan. Kad magiranod kam to ken naingasata na Birhen Maria may nati Dios. Minagasat nga Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbi kan kaditoy kada magikadwa kang tukad bet kadakwada ang mangitantanok ken mangidaydayo ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti silong ni Kristo gititimpuyo ti Espiritu Santo irok may mekanigam na kabalin nga Ama ti amin na dayo ken gloria iti agnanayon nga awan ti ingana. Hintay ko mararaw iti Ama ket walwantay ti kararan na insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten bikan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagtaksambi giddam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaan ti panulong takaasin kada kami kan kanayon pumalaen ngeti basol maigi si kami ti amin ariribok may kanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti ginaga sa tanam namaen mi ken iti ay Jesucristo anang isalakan kada kami. Kapuam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti kanayon na ti O Apo mi ang Jesucristo kununang kadagiti apostoles mo kapya ti bakit kada kayo kapya nga gapo kanya kay ko kada kayo saan ka kadagiti basbasol minimingam narigat ti pamati ti iglesia ket kas mayang nurot iti pagayatang ipaay mo kada si aasikan kuana ti kapya ken panagkay kaysa si kangagbiak ken agari iti agnanayon nga awan ti ingana. Ikapya ti Apo kan kanayon kumangat da kada kayo. Kasta umamet. Iti napakumbaba napnon ayat napnon ti Espiritu at puso ipaay kayo ti kapya iti tunggal maysa kada kayo. Kapya kada kayo amin kapya.
At tuloy niya po Jesus, ti Cordero ti Diyos, sa maikat ka rin ti basbasol ti lupo. Nagasat tayo, anayaban, iti dahi ko ay apadayana. Apo, may kalimang may kalanya, nagpipilay sa lasa sa umapay magtuloy. Amin nga. Pumanarat tayo na ilangitan na Ama, agyamang kami kadagiti karador, kini bagay papaay mo kada kami. Pagyamanan mi ng una-unay dagito yung Ama, manang titibiyag kadagiti anak da instrumentong ida na magiwaragawa, iti kanang parson tilubo. Itultuloy na paraburan ida, ikang ida tikired na mga saranet kadagiti amin na panubog iti biyag, ilisin ida tinakaro, mapakasubutan, saksakit inya manapagdaksan, sapay kumagay panagan-anos, panagsaksakrifisyo, panagayat da para iti pamilyada, iso ti pangipuunan nga magbendisyon kadakwada, sapay kumatam aramid dati pudpudno, nga akam da kas Ama, kas pagpatulad mo, kas pagpatulad ni Apo San Jose nga amami, nga sapay kumati ka nang ibabait na mapudnuan da, naluro na dagito nga Ama,
Sapay kumadagiti nga ang mamarinada mo ti ayat, iti pamilyada, iti anak da, babaan ti pagsupapak, iti ayat, nga ipapaida, panagsakripisyo, nga inted da, sikati mang karabay katakwada ako, bendisyon ida, ited mo man dali kasapulan dati inaldaw-aldaw, bilisin ba kita tinakaro nga pakasuotan, anyaman nga pagdaksan, dawatin mi daytoy, iti panangibabat ni San Jose na ako nga patron ni Amen. Happy Father's Day, palakpakan tayo yung ako. Ito ang may community sabong. Ang samot, o right lugan, Happy Father's Day. Kumakdar tayo. Kumararag tayo. Aramidan ka di, o Apo kat Diyos mi, at ipanangawat mo iti dahito sa sakramento ti Eucharistia, kendi panangipaduyak-yak mi ti kinatalo dagiti personas, idi may sa akin agnanayon a Diyos, ay apakaisalakanan ti bagikan kararwami, gapuken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo at dakumagala kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin na Diyos, ti Ama, ti Anak, ti Espiritu Santo. Nalpasin din na Santo na Misa, intayon iti ayat, ken kapia ti Apo. Magyaman tayo. Pagkabigat tayo amin, Apo. Amen.